Oh, dari Bali baroe. Nampak awak Aceh di Ya, Bali, jauh dah. Troh u Bali masalah kan itu manyong. Nyoe kiban cara nyoe kai razia plat BL ya, Aceh. Kiban sikap tanyoe peugah segala macam. Itu tanyong awak Haji Umar ya. Ya, kiban cara Angku Haji. Sikap tanyoe yang pertama, tentu saja geutanyoe tatulak kebijakan nyoe. Karena nyoe kebijakan yang hana bijak. Kebijakan hana bijak. Yang kebijakan yang hana bijak. Arti jih, moto-moto yang beroperasi di Medan nyoe harus pakai plat BK. Nyoe ka hana masuk akai. Hai teumakai akai nyoe. Hai teumakai akai. Karena moto di Aceh yang intat barang Medan. Dan moto Medan yang intat barang u Aceh. Nyoe kan saling butuh, saling ketergantungan nyoe, saling peureulée. Geutanyoe uroe nyoe tabloe saka u Medan. Meunyoe alasan karena memang untuk meningkatkan PAD, pendapatan daerah. Teuma bideueng peningkatan PAD nyan kan kon saboh. Ngon tabloe saka tanyoe, tabloe minyeuk u keudeh, tabloe tek matok keudeh u Medan, nyan kan meningkatkan PAD awaknyan. Dengan banyaknya penjualan akan meningkatkan pendapatan. Dan pajak awaknyan juga meningkat. Karena ada belanja geutanyoe. Bèk tabelanja lé Medan aja, Bang. Meunyoe bèk tabelanja u Medan, nyoe payah imok saka keudroe. Kan mesti tanyoe pat saka ambil. Tentu saja geutanyoe kan le ureueng yang peutamong saka. Kenapa dalam sistem pasar nyoe, jih kena yang mat pasar nyoe, saka. Nyan na ureueng mat jih. Hak ka agenan. Berarti tabloe Jakarta langsung? Bisa saja. Ke Malaysia? Bisa saja sih. Kan hak ka agenan nyoe, jijok u Medan, ditransfer u Aceh. Teuma meunyoe ijok hak ka agenan untuk peutamong Aceh, nyoe bansa Aceh. Ipok-pok jaroe igob. Oh, meunoe berarti. Nyang tanyong maklum, ilong setuju. Setuju ilong dirazia plat BL Medan. Si bèk jih tamong lé moto Aceh Medan. Bai bangun pabrik keudroe dah. Pabrik saka bangun keudroe. Atau jak bloe Malaysia. Ka jalan nyoe ada hubungan dagang. Ka Aceh, Aceh ni, ka. Arti jih meunoe. Ka mandiri Aceh. Betul, nyan betul, betul. Memang diharapkan bandum daerah mandiri. Jadi, ketahanan pangan nyoe, itu termasuk daripada bidang ketahanan pangan. Ada jih semua sektor tentang pangan nyan, sembako nyan, kemandirian nyan memang geutanyoe, peunakon geutanyoe bangun memang menuju ke arah nyan mandum-mandum. Cuma kan, galom siap. Meunyoe sabe-sabe meugantung Medan, pajan siap, han siap, Bang Haji. Bèk jitamong lé. Kon meunan cara jih, meunoe. Karena ketergantungan nyan, di awaknyan pih CPO kan dari Aceh. Ya. Meunyoe taterapkan uroe nyoe, plat moto Medan, plat moto nyang jak cok CPO Aceh nyan, harus plat BK, BL. BL. Nyoe kan hék cit. Hék cit. Tapi bèk karena emosi. Bèk karena ruang pikir yang sempit. Nyoe sempit. Sempit, ya. Cara pandang, perspektif sempit nyoe. Jadi, tanyoe seumike sidroe kepala daerah, sidroe gubernur nyang beuluwah, bijaksana. Ya. Bèk kebijakan nyang hana bijak. Nyang berat, kon lôn dak kah? Nyoe lôn peugah ilôn, lôn peutrang. Kamoe nyoe kan selaku ureueng tuha, kamoe nyoe selaku dewan, perwakilan daerah di pusat, selaku lembaga tinggi negara. Jadi, memprotes ateueh kebijakan nyang hana bijak juga melanggar Undang-Undang 22 2009. Karena hakikat jih adalah transportasi nyoe untuk mendongkrak ekonomi, meningkatkan pembangunan, nyan hakikat daripada Undang-Undang 22 2009. Teuma meunyoe lagèe nyoe kebijakan dipeugöt lé gubernur, nyoe di jih tidak sesuai dengan undang-undang. Melanggar undang-undang jih takheun. Tidak boleh kepala daerah bersikap anarkis, ya, bersikap tendensius, apalagi abuse of power. Ya, ya, ya. Ha? Nyoe parang hana bak. Meunyoe na parang. Masalah jih lôn dengan tawa that. Nyoe kan, walaupun tapeugah haba lagèe nyoe, nyoe serius. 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 Di samping juga lucu kebijakan nyoe karena mengganggu kesatuan. Persatuan. Ha, antara Aceh dan Medan nyan saling terganggu, mengganggu persatuan. Ureueng Aceh le Medan, ureueng Medan le di Aceh. Barang di Aceh na tergantung ngon Medan, barang di Medan tergantung ngon Aceh. Jameun tentara-tentara kirém Medan, Medan area nyang prang tadi. Hati pimpinan ureueng Medan kan ureueng Aceh si awai. Ya, gubernur pun, oh, Mister Muhammad Hasan. Ya, oh, ureueng Aceh. Jadi kontribusi Aceh terhadap Medan itu besar. Jangan sampai karena fase kekuasaan nyoe mendegradasi, mendowngrade hubungan, mendowngrade wibawa geutanyoe kebersamaan. Nyoe nyang han jeuet. Jadi pemimpin siat sagai, tapi sejarah kekerabatan geutanyoe sudah terbangun sejak lama, sebelum Indonesia merdeka. Ya. Jadi jangan karena hadirnya pemerintah dalam sesaat nyoe meretakkan, mengganggu hubungan antara Aceh dan Medan, yang untuk ketika pemimpin baru akan terganggu sistem nyoe. Jadi jangan memanfaatkan kesempatan ketika jih memimpin. Ha, meunan. Terima kasih. Sama-sama. Tetap semangat. Tetap semangat. Allahu Akbar. Membela yang benar. Allahu Akbar.